Caballeros y armaduras. I think that arms and armour is a tremendously evocative subject, and it does work on people's imagination. People have been fascinated by it for untold centuries. It's something about, again, this idea of a bygone age of daring do, I suppose. It's to do with thinking oneself back in history and the stories that one has heard or been told or has read. Esta es la imagen clásica de un caballero de la Edad Media. El valiente, romántico guerrero sobre un magnífico caballo, vestido de pies a cabeza en brillante armadura, quien luchó cuerpo a cuerpo en torneos, batallas y cruzadas. La era de los caballeros comenzó con la cota de malla, mucho antes de la invención de la armadura de planchas metálicas. Los caballeros atravesaron horribles batallas con armas simples, espadas, escudos, lanzas, flechas y mazos. Esta es la historia de los caballeros, desde sus comienzos, pasando por el apogeo de su poder y llegando hasta su desaparición. Conforme progresó la carrera armamentista medieval y las armas se volvieron más mortales, los caballeros y sus caballos necesitaron mayor protección, tanto en combates como en torneos. La historia del caballero es la historia de su armadura, desde las simples y funcionales, pasando por muy decoradas imitaciones de la moda, hasta las futurísticas y francamente fantásticas. La historia del caballero es la historia de un hombre a caballo. Sin la habilidad de montar o hidalguía, no se podía ser caballero. La historia del caballero es la historia del honor, el cual solo era otorgado a quienes demostraban destreza con el caballo en el campo de batalla y el torneo. La historia del caballero es la historia de la heráldica. Mientras más protección requerían el caballero y su caballo, más se cubrían. Pero las hazañas de un caballero debían ser vistas y reconocidas. Los méritos en el campo de batalla llevaron al desarrollo de escudos de armas representativos y a la heráldica que aún hoy existe. Con el tiempo aparecieron reglas de guerra que dictaban cómo el caballero debía comportarse en batalla y cómo debían tratarse los prisioneros. Durante el siglo XIII, el torneo se transformó en un evento social. Se prohibieron las armas de guerra mortales. Las peleas grupales fueron eliminadas por la Iglesia y reemplazadas por justas individuales mucho más seguras. Estas reglas crearon la idea de un código de conducta caballeroso. La hidalguía fue incentivada por los cuentos del rey Arturo, los caballeros de la mesa redonda, el amor cortesano y los actos caballerosos del pasado. La vida de los caballeros giraba en torno a los castillos. Conforme las armaduras y armamentos se hicieron más efectivas, también lo hizo el diseño de los castillos. Estos fueron construidos para enfrentar sitios. Se introdujo la fortaleza de piedra y se crearon defensas externas. La vida de un caballero no era la de los libros y películas. Medieval warfare was not active. It wasn't knights riding with banners flying into battles, not if they could avoid it. That was only for desperate men. It was sitting outside castles, organizing their blockading and surrender. La guerra de sitiaje era la principal estrategia militar. Eran mucho más comunes los sitios que las batallas abiertas. En la Edad Media temprana se utilizaban catapultas. Cuando la diplomacia fallaba, entraban en juego las máquinas. La brutalidad era tal que las cabezas cortadas de los soldados enemigos eran lanzadas al interior del castillo para desmoralizar a sus defensores. Al final, el castillo sería penetrado y sus habitantes sentirían la fría espada de los atacantes. Deeds of unspeakable brutality were carried out in the name of knighthood and in the name of Christian civilization. In particular, of course, at times like the Crusades, where the infidel, someone who's not a Christian, was regarded as subhuman and ripe for acts of unspeakable brutality. La vida de un caballero no era la de un señor. No, era todo gloria y romance. Knights were employees in the Middle Ages, or at least in the early Middle Ages. They were people who lived
At least the professional knights were people who lived off the goodness of a greater man. There were no contracts. It was a very unstable sort of existence. La era de la caballería duró aproximadamente 500 años. Cuando pensamos en caballeros de brillante armadura, en realidad estamos refiriéndonos a los caballeros de finales y no de principios de dicha época. Los primeros caballeros, como los de la batalla de Hastings en el 1076, no usaban armaduras de metal. Llevaban botas de malla, cascos con protectores de nariz y usaban espadas y escudos. En el siglo XIII, la malla cubría el cuerpo entero. La cabeza del caballero estaba totalmente cubierta por el casco. Estaba armado con una lanza y también con una espada. Para el siglo XIV, el casco tenía un visor. El caballero todavía llevaba una malla, pero tenía planchas de metal en su cuerpo, brazos, piernas y hasta en sus pies. 100 años después, los hidalgos se vestían con planchas de la cabeza a los pies. Ya no necesitaron más del escudo. Este sí era el caballero de armadura brillante. The whole idea of a knight and his armour was to survive a battle. That's the purpose of armour. It's defensive, and to enable you to fight in the very thickest of battles and be relatively protected. A medida que el armamento se incrementó y mejoró, los caballeros fueron necesitando más protección. La historia del caballero es la historia del desarrollo de la armadura. Nuestro relato comienza con una obra de arte extraordinaria que aún existe. El tapiz de Bayeux fue creado alrededor de 1070 y cuenta la victoria de Guillermo, duque de Normandía, sobre el rey Haroldo de Inglaterra en la batalla de Hastings en 1066. Haroldo no tenía caballeros, en cambio tenía un ejército de soldados a pie con mallas, hachas y espadas. El ejército normando tenía arqueros, lanceros y caballeros. Esta batalla fue uno de los grandes acontecimientos en la historia inglesa. Los historiadores sugieren que también fue la prueba final de la invencibilidad del caballero. No fue así, pero a todos los caballeros les convenía creerlo. Well, in truth, we don't know where many medieval battlefields were, but we're very lucky at what's known as the Battle of Hastings, in the town now called Battle, to be able to identify what a medieval battlefield looked like. It's about the size of several football pitches, really. It's really quite small, quite intimate. The furthest range of the weaponry, perhaps a couple of 100 yards for the archers. El ejército normando estaba conformado por arqueros, ballesteros y caballería. Ellos avanzaron rápidamente por el pantano para atacar al ejército de infantería inglés que estaba alineado en un risco protegido por el bosque. La batalla duró desde el alba hasta el ocaso, una serie de ataques y retiradas. In this particular battle, we can guess there were about 6,000 on each side. That seems to be a reasonable guess, which is actually fairly small when you consider that, the fate of kingdoms depended on this particular action. Los normandos estaban entrenados para enfrentarse a otros caballeros. Habían desarrollado una nueva táctica de combate en el norte de Francia, la embestida pesada de caballería. Sostenidos por los estribos y seguramente equilibrados en una alta silla, apoyaban sus lanzas en sus brazos y embestían de frente al enemigo. Fue esta técnica que empleaba la lanza recostada la que afectó la naturaleza de la lucha caballeresca durante los próximos siglos. En Hastings, los soldados ingleses rechazaron las embestidas normandas durante casi todo el día. Aunque al principio los ataques tuvieron poco efecto sobre los ingleses, quienes empleaban grandes hachas, fue la merma del frente inglés al final de la tarde la que permitió a los franceses aniquilar a sus enemigos, incluyendo al mismo rey de Inglaterra. Certainly, the death of Harold was crucial to William's victory. He had to break the English line. It had been hanging on all day, and with their leader down, there wasn't anything for the English to go on fighting for. El tapiz muestra la muerte de Haroldo. Podemos ver una figura con una flecha en su ojo y a su lado otra figura cayendo de una herida de espada en su muslo causado por un caballero. Se piensa que ambos son el mismo hombre, que Haroldo fue herido y luego muerto por otro ataque.
The Battle of Hastings was crucial because the king was killed. It enabled William to have himself crowned and become the legitimate ruler. The conquest of England, in fact, took about another 5 years to complete. But without the decisive battle on the day, it would all have been a lot more difficult, and indeed William may not have achieved his aim. La batalla de Hastings en 1066 es el comienzo de nuestra historia, la era de los caballeros. Caballeros y armaduras. Caballeros y armaduras. Cuando pensamos en torneos, pensamos en las justas. Dos hombres montados que se embestían el uno al otro con lanzas y una barrera de seguridad entre ellos. Era un evento deportivo, un concurso amistoso, pero sus orígenes fueron muy distintos. En los siglos XI y XII eran prácticas de combate para los caballeros con armas verdaderas y sin medidas de seguridad. Los torneos tomaban lugar sobre kilómetros de terreno, a menudo entre aldeas. Hombres eran heridos y muertos. Vidas, reputaciones, honores y fortunas eran ganados y perdidos. The tournament in its origins provided battle training. It was not so much mock warfare as real warfare, the kind of skills and techniques that were needed in mounted warfare. Los primeros torneos eran grupales y de entrada libre. No había ninguna regla. Grupos de caballeros se lanzaban sobre jinetes solitarios u oponentes a pie. Era más importante ganar que ser caballeroso. Perder no solo podía costarte tu reputación, podía costarte el pago de un enorme rescate, caballos o la vida. This is something, of course, that princes and kings are increasingly concerned about. They don't want to lose men and horses in these mock battles when they could use those men and horses in real warfare. Alrededor de comienzos del siglo XIII se hicieron intentos frecuentes para establecer controles sobre los torneos. La Iglesia trató de prohibirlos y negarle el entierro cristiano a cualquier hombre que muriera en el campo. No obstante el aumento de las muertes y heridas, los caballeros continuaban. Viajaban a Francia para poder practicar este deporte. El rey Ricardo I de Inglaterra intentó en 1194 enfrentar la realidad. Él también necesitaba reunir dinero para financiar sus campañas militares. Por eso introdujo un sistema de licencias. Los torneos solo debían efectuarse en ocasiones establecidas y en lugares establecidos. Él otorgó permisos para 5 campos en Inglaterra. Los caballeros tenían que pagar tarifas por participar y los caballeros extranjeros estaban prohibidos. Gradualmente se introdujeron medidas de seguridad. Los combates en grupos, reemplazados eventualmente por enfrentamientos individuales que al final vendrían a convertirse en las justas. Las armas de paz o cortesía, diseñadas específicamente para torneos, fueron inventadas durante el siglo XIII. The margin between real violence and mock violence was very narrow at this time. It was really a result of the actions of kings and princes that made the tournament far less lethal. That you find in the early part of the 13th century regulations about where you can hold tournament, how many tournament sites there should be in England, regulations about the kind of weapons you could use, and the introduction in, again, the early 13th century of blunted weapons, blunted swords, swords made of whalebone rather than metal, and lances which were fitted with blunted ends or prongs rather than with sharp points. So there is a movement afoot to make the tournament rather less lethal in the course of the 13th century. Al tornarse más seguros, los torneos cambiaron. Se volvieron un deporte que podía ser disfrutado, así como un ejercicio militar. Durante los siglos XIII y XIV se introdujo la armadura especial. Se fijó un mecanismo a la plancha pectoral que sostenía la lanza para absorber el impacto. Se colocaron puntas de 3 cabezas en las armas para prevenir que penetraran el visor contrario y para esparcir la fuerza del impacto. Para mediados del siglo XV la barrera de inclinación entró en uso.
Esta nueva variación no reemplazó a la justa libre. Esta última simplemente continuó como otro tipo de competencia. Inicialmente, la barrera consistía de una cuerda suspendida cubierta con telas, pero pronto se consideró esto poco adecuado porque los contrincantes continuaban chocando. Alrededor de 1430, una barrera de madera de hasta 2 metros fue introducida. Esta hizo las justas mucho menos peligrosas. Las lanzas debían ser sostenidas a un ángulo que las hacía más propensas a romperse en vez de herir a los oponentes. Sin embargo, el objeto en estos duelos era siempre el escudo, la cabeza o la garganta. Durante los siglos XIII y XIV aumentó la pompa y la dramatización. La gente recreaba las batallas del rey Arturo. Se erigían para los espectadores toldos decorados con los escudos de armas de los competidores. La armadura en sí se volvió mucho más decorativa y específicamente diseñada para el torneo, protegiendo el lado expuesto a la lanza enemiga. La armadura de torneo pesaba el doble que la normal. Su diseño perseguía seguridad y apariencia. La armadura de torneo del siglo XVI tenía el casco atornillado a la plancha pectoral para prevenir que se cayera con el impacto. Escudos especiales adosados a la armadura desviaban la lanza contraria. La armadura y equipo del caballo también cambiaron. Las sillas de torneo fueron diseñadas para el fácil y seguro monte y desmonte. Completamente opuesto a las sillas de batalla, donde caerse podía traer una muerte segura y en las cuales el caballero quedaba firmemente asido. Los diseños se tornaron más elaborados. Había inclusive una plancha pectoral especial hecha en Alemania con un mecanismo de resorte que hacía estallar la plancha lanzando sus fragmentos al aire con el fin de distraer al contrario. Progresivamente, los torneos se volvieron prestigiosos eventos atrayendo grandes públicos. Eran anunciados con 3 semanas de adelanto y organizados por heraldos. Aparte de los espectadores, nobles, caballeros y sus escuderos, atraían grupos de músicos viajeros, trovadores y juglares. Minstrels had a large part to play in tournaments from the earliest period in the 11th and 12th centuries right through to the close of the Middle Ages. And indeed, at this time, minstrels are in the process of blending into heralds who have professional responsibilities at tournaments. One thing minstrels could do, for example, was simply to encourage their master. That was something they were very much expected to do. They might, for example, have played a song earlier that day, but when it came to the tournament, their job was simply to shout out, "Go on, go on." El torneo creó la profesión de heraldo. Los nobles tenían que asegurarse que el evento estuviera bien organizado y las reglas de la competencia fuesen obedecidas. Much of the music that knights heard was performed by professional minstrels, people whose living was derived from singing or playing an instrument. And these people were often very important to a knight, because if you gave a lot of money to a minstrel, very demonstratively gave him furs, gave him coin, perhaps even gave him a horse, that was often on the understanding that he would go off to another court and tell them how generous you had been. So knights would use minstrels as a kind of publicity network. And of course it was very much in the minstrel's interests to go to another court and say, well, I've just been at the castle of Altafort and they gave me 40,000 florins, because then the knight would think to himself, well, I better give him 45,000 if I'm going to be as much praised as this. So minstrels had a place, music had a place, in a kind of economy of honor, in a way of publicizing honor. You could buy good repute, up to a point. Los torneos se transformaron en espectáculos, grandes ocasiones sociales con procesiones y banquetes nocturnos. Las damas observaban y alentaban a sus caballeros preferidos, dándoles una bufanda o una tira de tela para colocar en sus yelmos. There is a very strong social dimension to the tournament at this time. The participation of ladies as spectators is first found in the late
12th century. They spur the knights on. The knights perform their acts of prowess in front of the ladies, often for prizes or favours, tokens and so on, which the ladies give them. So that there is a social aspect there, which is very important. Heraldos vestidos con elegantes trajes supervisaban los eventos, llevaban los registros de los caballeros y sus medallas. Comenzaron a establecer reglas sobre la manera en que se debía usar las medallas y condecoraciones. Reglas, por ejemplo, sobre cómo podían ser colocadas sobre un casco o abrigo. Se volvieron los expertos en escudos de armas, o lo que hoy llamamos heráldica. Tomaba aproximadamente una hora para que un caballero y su caballo se colocaran una armadura completa de planchas metálicas. Eran vestidos por el escudero, quien era un niño joven quien entrenaba para llegar a caballero. Bajo la plancha pectoral se usaba una túnica con forro de raso. Además de pantalones de material resistente, había tiras de sábana alrededor de sus rodillas para evitar que la armadura rozara la piel. El caballo también usaba armadura de planchas con cobertores para las orejas como protección adicional. Como el jinete, el caballo vestía raso y tela en todo el cuerpo. El escudero vestía al caballero empezando por las piernas, siendo el toque final, una vez ya sobre el caballo, los guantes. A finales del medioevo, muchos aspectos del entrenamiento de los caballeros se transformaron en deportes de torneo y continuaron hasta el mismo siglo XVIII. Correr el anillo era un concurso en el cual el caballero a galope intentaba atrapar un pequeño anillo suspendido con la punta de su lanza. La redondilla, utilizada en tiempos anteriores para entrenar a los caballeros en velocidad, agilidad y manejo, también se volvió un deporte de competencia. Originalmente consistía en un poste con un brazo giratorio en la punta. A un extremo del brazo había un escudo y en el otro un peso. Cuando el escudo era golpeado, el peso daba vuelta y cualquiera que no fuera suficientemente rápido recibía un sólido golpe en la espalda. El torneo sobrevivió más allá de la época militar del caballero luchador. Continuó en Europa hasta el siglo XVIII. Aún hoy día, la edad dorada del torneo medieval es revivida en el Festival de Landshut, en el sur de Alemania. Pero debe ser recordado que desde el siglo XI hasta el XV, el torneo fue una parte importante de la vida cotidiana del caballero, con todo su riesgo mortal y toda su oportunidad de gloria. Caballeros y armaduras. Caballeros y armaduras. Cuando pensamos en caballeros, pensamos en castillos. Esta no es una visión romántica ni tampoco equivocada. Como en todos los mejores cuentos de aventuras, el castillo es vital para el caballero. Su vida giraba en torno al castillo y la relación con su señor. Los caballeros eran empleados para proteger a los señores y sus castillos. Sin ellos, un caballero no tenía empleo. Durante el siglo XI, los señores locales construían castillos, protegían sus propias áreas y enfrentaban a sus rivales. A cambio de lealtad, los señores daban tierras a los caballeros que peleaban por ellos. Era una cadena de lealtad, caballeros hacia señores y señores hacia el rey. Romper la cadena podía ocasionar que el caballero perdiese sus tierras. Por ende, para el caballero, la lealtad era absolutamente vital, tan vital como el castillo para el señor. For a lord,
to feel safe, he needed to be safe 24 hours a day. And that meant he needed a castle. Once he was in his castle, nobody could get at him, but he could get at everybody else. Señores, ven lo que vale la vida en este mundo. Cuando uno muere, uno ya no es más que un pequeño pedazo de tierra. Observen todo lo que queda del mejor caballero que jamás vivió. En su apología, el arzobispo de Canterbury describió a William Marshall como el mejor caballero que jamás viviera. Marshall nació en 1145. No fue un hombre rico. Sin embargo, al morir en 1219, era considerado un gran tornamentista e hidalgo, cuya lealtad a su señor y a su rey fueron bien recompensadas. En el apogeo de su carrera, William Marshall fue regente por 2 años, gobernando el reinado para el infante rey Enrique III. Su carrera de caballero comenzó en 1160, cuando a la edad de 13 años fue enviado a Tancarville, en Francia, a entrenarse militarmente. The Lord of Tancarville, William, the Chamberlain of Normandy, was a great employer of knights, a great warrior in his own regard, a great tournament habitué, and a great friend of other knights. The best sort of education that William Marshall could get if he was to be a soldier, and that seems to be his father's intention, was to send him to Tancarville. El entrenamiento militar del caballero consistía en aprender a pelear, adquirir las técnicas para emplear la lanza, manejar la espada y desarrollar su manejo y destreza sobre el caballo. Military training was fairly straightforward. It's not an athlete's training. That wasn't what you were after. You were after skills. The skill of handling the sword, the skill of handling the lance, but most important of all, chevalerie, which is the skill of handling a horse, which is the most difficult skill. And the thing that made the knight so desirable, handling a horse in battle with noise, scream, the sound of weapons, arrows flittering all around you, you really needed to be able to handle a horse, and that horse had to be a very special horse. They learned to ride at a very early age, almost as soon as they could walk, and they'd be trained when they were being squires, when they were serving as squires, to ride and they had to learn how to move their horse in battle. I suppose the survival of this particular technique is what we'd see in modern dressage, where you can get a horse to move sideways and backwards, and all the steps as well come from battle techniques for maneuvering the animal. La caballería, o habilidad sobre el caballo, dio origen al código de honor de los caballeros, conocido como hidalguía. La hidalguía significaba honor solo otorgado a quienes demostraban maestría en el campo de batalla o el torneo. William Marshall was laid off fairly early in his career. He started his career in 1166 as a knight, and he was unemployed in 1168. Then he made a quick, panicky dash across the channel and found an uncle who would employ him, who then promptly left to Poitou and got killed. And so, once again, he was on the streets. I mean, you were literally on the streets, too. An unemployed knight was in a desperate state unless he was a man who could demonstrate his skill, which is why the tournaments were so important. They were, in many ways, not merely military games, but also a marketplace where you could show off your skills to employers. And that's where William Marshall made his reputation. That's where, whenever he was unemployed, he would go. Los normandos introdujeron la hidalguía y la caballería en Inglaterra. También iniciaron uno de los programas de construcción de castillos más grandes en toda la isla. In 1066, William the Conqueror crossed the sea and took the kingdom of England at a single stroke. He could do this because it was united under its Saxon kings. But by contrast, Wales was not. It was fragmented and posed a threat to his newly won Kingdom of England. And so what he did was he installed some of his most powerful, his toughest barons on the borders of Wales in what he called La Marche, an area still known as the Marches today. En 1189, William Marshall fue recompensado por su lealtad al rey. Se le permitió convertirse por matrimonio en barón de Pembroke, adquiriendo así el gran castillo de Chepstow en el sur de Gales. The Maid of Chepstow, the very last surviving person of the Clare line, was married to a man who was to become perhaps one of the most famous knights in Britain, William Marshall.
El castillo Chepstow, en la frontera galesa con Inglaterra, es uno de los clásicos castillos británicos. Fue construido pocos años después de 1066. Gracias a su matrimonio con Isabela, William Marshall se convirtió en gran magnate. When the Marshal actually achieved his ambition, his life's ambition, of marrying the right woman and securing her inheritance in 1199, it changed his life. Before 1189, he was a man about court, a well-known soldier, a knight. After 1189, he was a transformed person. He was a magnate, he was a baron, man with great responsibilities. And in a way, this castle is a symbol of it. Ahora, William Marshall tendría que defender su recién adquirido poder. En una peregrinación a Constantinopla y la Tierra Santa, descubrió un nuevo estilo de castillo, más difícil de penetrar que Chepstow. William Marshall is one of the greatest castle innovators of the beginning of the 13th century. Throughout Britain, throughout the 12th century, virtually all towers were rectangular in form. Rectangular towers are weak. Structurally, corners are weak. They became the focus for attackers. Equally, corners tend to be blind spots in a field of fire. William Marshall visited the Holy Land, and there he saw different ideas in castle building. La torre redondeada permitía un campo de ataque de 360 grados. Protegía la entrada y la nueva pared con que Marshall rodeó el gran salón. Here we see the great castle innovator of the early 13th century at work, producing and leaving for us today a great little gem of castle evolution. El corazón de cualquier castillo es el gran salón, hogar del poder del Señor. El salón era el cuarto principal donde todos vivían, sirvientes, escuderos, caballeros y hasta nobles. Todos comían, vivían y dormían en este salón central. Well, we're now inside William Marshall's hall, and what you see here is what you see in most castles in Britain. It's a bare, grey stone building. Now this hall probably lost its roof in the 17th century. Well, we're now in the 20th century. 300 years. Now, what I'd like you to do is when you go home, I'd like you to take the roof off your house and leave it off for 300 years. People would then visit your house and say, oh, it must have been horrible living here. It's all dirty, dark, damp and drafty. But that is not what castles were like. Castles were the highest demonstration of wealth and power in the medieval world, and they looked wonderful. The Lord was showing the rest of the world that he was that Lord. And if we look towards the back of this hall over here, we can see blind arcading, 4 nice rolling rounded arches. Look towards the top, and quite clearly you can see reddish brownish plaster with cream checkering on it. The plaster you are looking at there is over 900 years old. It is original to the use of this hall. Now, it survives there simply because it's protected by those arches. But every square inch of this hall is covered with plaster and paint. Debemos imaginarnos el salón así y no como una ruina. Now, just down the valley here, you come to Tintern Abbey, just a few miles away. And when you go to Tintern Abbey, there's this huge west window. And take anybody there and say to them, did they have glass in this window? And they will say, of course they had that glass with those pretty pictures in it. Now bring them back to the castle and say to them, did the castle have glass in its windows? And they'll say, oh no, they didn't have glass then. Now, if you can have glass in church windows, surely you can have glass in castle windows. And certainly by the late 13th century, all castles had glass in their windows. All walls are plastered, all walls are painted. But today, what do we have? We have a few pieces of a jigsaw puzzle. The hall was a central social institution for the medieval aristocracy.
And it wasn't always a place for feasting and drinking. Far from it. It was a place for career advancement. It was a place for conspiracy. Throughout the Marshal's career, there were always conspiracies against him. It was all a great career performance. You acted a part. Life, I would imagine, for the medieval knight would have been very stressful. More so than perhaps for anybody else, other than perhaps a modern businessman, because you were on show all day long. William Marshall pasó de don nadie a regente y el castillo fue la clave. Caballeros y armaduras. Caballeros y armaduras. El rey Arturo y los caballeros de la Mesa Redonda son parte de libros de cuentos en todo el mundo. Arturo, sus caballeros, Ginebra, Lancelot, Merlín, Camelot y Excalibur causan aún hoy en día tanta fascinación como lo hicieron en la Edad Media. En el siglo XII, la cultura de Arturo invadió en el mundo caballeresco. Los trovadores viajaban y cantaban relatos sobre el rey. Él y sus caballeros eran el modelo ideal, un ejemplo de conducta que caballeros y soberanos debían intentar copiar. Se organizaban torneos escenificando las batallas de los caballeros de Arturo. Estos eventos llevaban el nombre de mesas redondas. Fueron los cuentos del rey Arturo los que condujeron a la formación de una de las órdenes de caballería más importantes del mundo, la Orden de la Jarretera. La influencia de Arturo creó un ejemplo de hidalguía, un código de conducta, y el legado aún nos acompaña. It is the ultimate ideal court. The importance of Arthur and Camelot is it is the ideal court. You see, the whole of medieval civilization is based on taking models of excellence from the distant past. Christianity, for example, after all, gives you models of excellence from the biblical and Old Testament past. And Arthur gives you models of excellence from the chivalric past. And the whole of chivalric society is profoundly nostalgic. It had once been better. It has fallen off since then. Let us do better. And Arthur was always there as a model of how it had been, as it were, in the first flush and childhood of chivalry. Even in the 15th and 16th century, it was very popular in tournaments to reenact the battles of King Arthur and to reenact the stories of the Round Table. And they were deliberately harking back to this golden age of chivalry, which probably never existed. But nonetheless, that became such a powerful source of ideas and chivalric attitudes that it carried on right the way up to our own time. Los historiadores creen que existió un verdadero Arturo. Fue un líder militar de la Bretonia romana y vivió alrededor de fines del siglo V. Relatos de sus grandes hazañas fueron repetidos y permanecieron en las mentes de quienes los oyeron. No hay mención alguna de una verdadera Ginebra ni tampoco evidencia alguna de que Arturo tuviera algo que ver con caballeros o mesas redondas. Estos fueron los elementos de la historia que fueron añadidos al ser repetida a través de los siglos. Pero las historias suministraban un modelo ideal. Los caballeros de la Mesa Redonda eran aquellos que habían alcanzado el pináculo del logro caballeresco. La mesa redonda en que se sentaban simbolizaba cero favoritismo. Esta idea de igualdad bajo el soberano atrajo la imaginación de Eduardo I y su nieto Eduardo III. Eduardo III, quien fundó una orden de caballería bajo el patrón de la Mesa Redonda de Arturo. El juramento original de la Orden de la Jarretera todavía se utiliza.
Siendo tú escogido para formar parte de la honorable compañía de esta noblísima orden de la jarretera, deberás prometer y jurar por los santos evangélicos, los cuales ahora tocas, que con o sin intención no deberás romper ningún estatuto de dicha orden, ni ningún artículo en ellas contenido, estando lo mismo de acuerdo y no en repudio con las leyes de Dios Todopoderoso y las leyes de este reino en cuanto a ti refiera y pertenezca. Que Dios y su espada sagrada te ayuden. La Orden de la Jarretera fue fundada por Eduardo III para celebrar su victoria sobre los franceses en la batalla de Crécy en 1346. Nacida en el castillo de Windsor, la orden de caballería más antigua aún existente toma su nombre de la Jarretera, una pieza del equipo caballeresco. La orden aún utiliza su lema original en francés, «Honi soit qui mal y pense», vergüenza de quien piense mal de ella. La jarretera en sí era una pequeña tira de cuero con hebilla con la cual podía hacerse un círculo, el símbolo de unidad, al igual que la mesa redonda de Arturo. Edward III was actually born in Windsor Castle, and so this is where he wanted to create this order of chivalry in this historic castle where the sovereigns have lived since William the Conqueror. And also in this house is the famous Garter screen with all the arms, without exception, of the knights since 1348. The first one, the Black Prince, who was the very first Knight of the Garter ever made by his father, Edward III. And so they go through and you'll see the arms and the names of many famous families, such as Howard and so on. Desde que se formó en el siglo XIV, la Orden de la Jarretera ha registrado su propia historia. Los cuentos más viejos se conservan en 3 libros, el negro, el azul y el rojo, como se les conoce. Juntos narran la historia de la Orden desde 1348 hasta 1640. Here we see King Henry VIII in state in the Garter throne room, surrounded by 25 Knights of the Garter at the time, and the knights included 4 stranger knights, crowned heads of state from other countries, each of them holding an orb and a scepter. Also on the pages you can see the Knights of the Garter in procession to the chapel on St. George's Day, the 23rd of April. We see the king, in front of him the sword of state being carried, and the Garter Knights in procession. On the top right-hand side, we see the head of the procession reaching the chapel, and on either side are the canons of Windsor. The order was founded in 1348. It consisted of King Edward III and the Black Prince and 24 subject knights. It's said possibly that they were organised in the old chapel of St. George in their seats in the form for 2 teams for a tournament, with the King captain of one and the Prince of Wales captain of the other. Of course, a lot of them were very young. You know, some tended to be friends of the kings and some tended to be friends of the Black Princes. And some of his friends were aged about 20. And it's rather ironic now that the average age, I read in a newspaper a few weeks ago, is supposed to be 77. So they're not the sprightly young things that they were in the Middle Ages. La insignia de un caballero de la Orden de la Jarretera se exhibe en la capilla de San Jorge en Windsor. Las insignias fueron introducidas a mediados del siglo XV. Al comienzo se consideraban logros el yelmo, manta, espada y cresta, los cuales decoraban el aposento de cada caballero. Había una cresta en el casco, un artefacto utilizado en torneos para que los caballeros pudieran reconocerse mutuamente. El yelmo se coloca en una cabeza tallada de madera y cubierto con la bufanda que los caballeros usaban alrededor de su cuello para protegerse del sol. Finalmente está la espada, el símbolo de la caballería.
Al fondo del aposento hay una plancha esmaltada con el escudo de armas del caballero de la jarretera. Con los siglos, los diseños de las planchas han cambiado. La más antigua de la capilla data de 1368 y perteneció a Ralph Bassett, señor de Drayton. Y hay otras planchas del siglo XV con diseños labrados. Desde entonces las planchas se volvieron rectangulares y llevaron los nombres de británicos ilustres del pasado remoto y reciente. Debido a las conexiones históricas con Francia, los nombres de los caballeros deben estar en francés, el lenguaje de la corte inglesa medieval. A continuación, la llave que abre el más grande tesoro de los caballeros, la historia de la armadura brillante. Caballeros y armaduras. La historia del caballero es la historia de la armadura. Armaduras ceremoniales de los siglos XV y XVI, del Museo de Historia del Arte de Viena. Ninguna de estas armaduras jamás vio un día de batalla, probablemente ni siquiera una justa. Eran para mostrar y para grandes ocasiones. Fue la malla el punto de partida de la verdadera armadura caballeresca, usada ampliamente en la guerra y la paz. Era elaborada mediante un proceso complejo, cada eslabón soldado en su lugar a mano. Para el caballero del siglo XIII era básica para protegerse de espadas, flechas y lanzas. Un siglo después, algunas planchas metálicas habían sido adosadas a la tradicional cota de malla, cubriendo las piernas, manos y pecho. Para fines del siglo XIV, era técnicamente posible hacer un traje entero de planchas metálicas, haciendo innecesario el escudo. Muy distinto a como se ve William Marshall en la efigie de su tumba en la iglesia del Templo en Londres, y una mejora notable en cuanto a movilidad y seguridad. The mail armour of the 11th to 13th century was more restrictive than the later plate, which could be strapped to your limbs, so you became articulated rather like an insect and could move freely. Also, it took the weight, instead of hanging on the shoulders, it distributed around the body, so the armour simply was not as cumbersome. The one piece that was difficult was the helmet in all periods, and any opportunity to take that off would be taken by the knight. As the time went on, it got heavier and heavier and was extremely restrictive of vision. Un casco para justas inglés aproximadamente de 1415, con el cual era solo posible ver directamente al frente inclinando la cabeza hacia abajo. Un yelmo de batalla de 1400 con visor y una pequeña ranura para mirar. Un casco italiano de 1510 con respiraderos. La armadura se fabricaba en la Edad Media igual que hoy, a mano, golpeando y dando forma al hierro bajo un intenso calor. Esto será un casco hecho de 3 piezas de metal forjado. All these have various French meanings, especially this piece here. We have a section of helm, which is a Sally helm, French design. Put that ace hardened, so the boys have beaten from a flat piece of metal. They've beaten it roughly to 16 gauge thickness. To finish up, the helm, which is worn on the head. Been polished and finished. Quite a good piece of metal with the visor. So here you've got 1 piece, 2, 3 pieces of metal that's shaped and put together to make a complete helmet. As you can see, it's quite nicely lined and comfortable for the wearer. Este forro para casco fue fabricado en 1484 en Innsbruck, Austria,
uno de los grandes centros de fabricación de armaduras. Otro gran centro fue Milán, en Italia, donde este casco de 3 piezas fue creado en 1490. Muchos cascos eran pintados. Este raro ejemplar fue hecho en Nuremberg, Alemania, en 1500. La armadura de cuello y cuerpo poseían un diseño muy ceñido en este yelmo alemán con su ornamentado visor y corona. Este excelente casco con forro removible fue fabricado en 1511 para el emperador Maximiliano I. Para 1550, los cascos se hacían con visores decorativos intercambiables. Este, alemán, con su cabeza de águila, era una versión para desfiles. La armadura estaba a la disposición en tiendas de vendedores y, por supuesto, podía ser obtenida en batallas o torneos. También las había hechas a la medida, como estos magníficos trajes de la colección de la armería Graz, en Austria. Al centro, una obra maestra del arte armero, fabricada en Innsbruck en el siglo XVI, completamente cubierta con un relieve decorativo de hojas, con un efecto final semejante a un bordado de plata sobre terciopelo negro. Think in terms of the cost of a suit of armor as a status symbol. In modern terms, it's roughly equivalent to that of an executive jet airplane. Now, how many of your contemporaries have one of those parked outside, ready for instant use? It's a very, very, very important status symbol. In that sense, the medieval knight is as human as you or I. No solo los caballeros usaban armadura, los caballos también tenían la suya. Este arreglo ceremonial fue hecho en Innsbruck alrededor de 1510. Hay grandes mitos sobre los caballeros, que sus caballos eran enormes y que la armadura era tan pesada que tenía que ser colocada con poleas. It is nonsense, because if you were exceptionally tall, like Edward I, known as Longshanks, you could literally step onto your mount. And there's the famous story, there's a paragon of chivalric virtue called Marshal Boucicaut, a man who was actually captured at Agincourt. And he was able to leap onto his mount in full armor and even do somersaults on the horse's back because he was fit and he was strong, and the armor was simply not as heavy as it's made out to be. Los caballeros de este grupo en el Museo de Viena tienen la misma altura que sus caballos. A la izquierda vemos la armadura de Maximiliano I en 1480. Colecciones de armadura, tanto públicas como privadas en todo el mundo, son un vivo recuerdo de los tiempos medievales y también una enseñanza. I think the most important thing about a collection of armour like this one is that it's not dead. It's not something that's divorced from the lives of ordinary men and women. It doesn't exist in isolation. So many people think of a suit of armour as being something only ever worn by a knight in battle, and therefore designed purely for war and killing, which isn't the case at all. A suit of armour is, after all, a set of clothes. It's dress, and therefore it is as subject to fashion and to the changes dictated by fashion as dress is. And consequently, if you walk around a collection like this, you're looking really at someone's wardrobe. In the 15th century, the late 15th century, the fashion for footwear was for long pointed toes. All your leather shoes had long pointed toes, and therefore plate armour shoes had long pointed toes. That was the fashion. Had nothing whatever to do with military necessity. It was purely fashion. A few decades further on, the early 16th century, 1520s, 1530s, fashion had changed. Broad, bare paw toes were in. If you'd walked through the streets of any German or Italian city in long-pointed sabatons, you'd have been laughed off the streets. It's unfashionable. It's purely due to fashion. Look later on, 1570, 1580, the fashion for
wear goes back to a 20th century style of foot, perfectly normal and standard, nothing unusual. But the rest of the body has gone completely berserk. So you have the peascod belly and the puffed trunk hose of the Elizabethan era. Again, nothing to do with the defensive qualities of armour, it's purely fashion. Hacia el final de la edad de la armadura, cuando ésta ya no tenía utilidad militar, se llegó al extremo de copiar directamente la ropa. Mangas y túnicas abombadas y piezas exageradas tomaron su lugar en esta colección junto con trajes que representan lo máximo en diseño y color. Otros trajes fueron hechos para desfiles de Mardi Gras, cuando los aldeanos y burgueses tenían tiempo de organizar las celebraciones para sus nobles, quienes llevarían máscaras tanto cómicas como grotescas. Había inclusive trajes hechos para niños, quienes deben haber crecido demasiado para ellos en cuestión de semanas. Estos trajes fueron manufacturados específicamente para ser mostrados. No tienen nada que ver con su propósito original. Estas armaduras de comienzos del Renacimiento alemanas muestran las típicas curvas exageradas y decoración delgada, aflautada. Esto tal vez estaba de acuerdo con la moda de la época o puede haber sido diseñado para mayor resistencia. Sorprendentemente, la mayoría de la armadura no era plateada. Se descubrió que el metal negro sin pulir recién retirado del yunque y el martillo ofrecía gran resistencia al óxido. También se evitaba todo el pulimento, y aún para aquellos lo suficientemente ricos para pagar a otros por pulir sus armaduras, el negro, siempre de moda, resultó el color ideal para la batalla. El objetivo principal de la armadura era que ofreciera protección en combate. Al pasar del tiempo, las armas se volvieron más precisas y sofisticadas, haciendo cada vez más difícil esta meta. This is a cuirass. The lower part of the cuirass, which is the body armour, and it is roughly shaped at the moment. There's much more work to do into it. It's been quenched, it's hardened. To finish up, too much metal. To finish up the lower part, you see the tracing the line of the lower part of the breastplate. Would fit so. The strength in a cuirass is in the waist, with the roping round the arms, round the neck, and round the waist. If we didn't have this roping, these various lines of strength, the cuirass, the body armour, would be able to be bent out of all proportion quite easily with a bit of force. But as it is, as you can see, it's got quite a bit of stability and strength. Fits the body comfortably, has to be made to measure, so that the wearer must feel comfortable. In battle, he must have movement of articulation of all pieces of the armour. He must have movement for fall, whereas if he didn't have this made to measure, the hip bone could be crushed in a downward plunge. The throat could be lacerated. Flechas muy puntiagudas, de cabeza extremadamente afiladas como aguja, podían atravesar limpiamente una plancha pectoral de metal. The knights of Agincourt were astounded when they found their helmets, the thickest and heaviest parts of their armor, were being pierced by these arrows. The worst effects from an arrow wound would actually be the tearing of the flesh and sort of the trauma of impact, but also extracting it later and the problems of surgery and always a possibility of gangrene.
one of the best things to do with an arrow is to push it on through and then break it off, rather than try and cut it out, pull it out backwards. It was conventional to talk about an arrow storm darkening the sky, and if there were thousands of arrows in the air, then it would have done. How effective they were depended on how well protected you were. If you were well protected and you were not at close range, so you were a knight, then you would survive, but unarmored men would be seriously wounded. Hay evidencias aterradoras encontradas de un campo en Escandinavia sobre los efectos de las batallas medievales. En julio de 1361, invasores daneses vencieron al ejército sueco en la isla de Gotland. La exhumación de las tumbas comunales muestra cascos de cota de malla destrozados y cráneos atravesados por flechas. There was a military surgery developed to deal with battle wounds, and of course these were many. They were caused by arrow wounds, they were crushing wounds caused by the use of heavy maces and axes, and they were piercing wounds caused by lances and swords. And there were little manuals produced on how people should be treated. Of course, how well you got treated really depended how far up the social scale you were. And if you were a nobleman with your own doctor, then your chances of survival were a great deal higher than if you were just an ordinary archer. Estos hombres no tenían servicio médico privado. Estos no eran caballeros ni nobles. There's this magnificent armour, the whole idea of charging into war and fighting hand to hand with your opponent, who is usually of the same sort of rank, with the same ideas as yourself. It's a very glorious thing, but it does rather leave on one side what's happening on the rest of the battlefield. All the ordinary soldiers who, for the most part, were not actually armoured from head to toe in gleaming plate armour, but had rather smelly, dirty, padded leather armour, and if they were lucky, a helmet stuck on their head. And they were the ones at the nitty-gritty end of the lance and sword, in a way doing the knight's dirty work for him. Las tristes reliquias de los campos de batalla europeos, así como las magníficas armaduras ceremoniales, son elementos de la historia de la caballería. Caballeros y armaduras. Caballeros y armaduras. La abadía de Westminster, en el corazón de Londres, hogar de una de las grandes órdenes de caballería, la Orden de Bath. Estas son las insignias heráldicas de los miembros de esta exclusiva orden. Cada una tiene un diseño único. Cada una está diseñada personalmente para distinguir al dueño de otros caballeros. The whole purpose of heraldry originally was to identify people clearly and at a distance in battles and in tournaments. And if the design wasn't simple, then you couldn't see who the hell they were. You know, you'd be looking at it and trying to work out who it was. By that time, you'd have a lance through your chest. En la batalla de Hastings, cuando aún no existía la heráldica, William de Normandía tuvo que quitarse el casco para mostrar que aún vivía. Well, a number of factors came together to give rise to what we now know as heraldry, and I think it's important to remember that heraldry didn't suddenly just appear. Since the classical times, soldiers, warriors, if you like, have decorated their shields with certain devices, and indeed we see this on the Bayeux Tapestry. The knights there, the Norman knights, on their shields will carry certain devices or designs, but these designs, as far as we know, are random, they're unsystematic, they're seemingly haphazard. But then about 1100, a dramatic change seems to occur. We notice that shield designs become more systematic. It's almost as if they're following guidelines. And we see this in the example of the Bible of Stephen Harding, which was produced before 1109.
probably by English artists, where the shield designs are beginning to look very much like heraldry as we know it. In other words, geometric designs with a certain orderliness about them. And we see this again in the Chronicle of John of Worcester, dating to the 1130s, where again the shield designs have a certain orderliness about them, certain system about them. And we would call this proto-heraldry. And then a few years later, we find actual heraldry appearing. And the way in which we know this is actual heraldry is because we know that these shield designs were being used consistently by the person bearing them. In other words, he would perhaps wear them on one occasion, and he would continue to wear the same arms on another occasion. And also, and this is extremely important, that these arms were handed down unchanged through the family. In other words, they were hereditary. And it's the systematic use of hereditary devices upon the shield which makes these shield designs different from the earlier shield designs we see, for example, on the Bayeux Tapestry. El Colegio de Armas en Londres, que aún ocupa el mismo lugar que en 1555, es el hogar de los heraldos actuales, quienes son empleados de la reina y están encargados con la tarea de otorgar escudos de armas a quienes los pidan y estén calificados para recibirlos. En el Salón del Colegio de Armas se encuentra el cojín utilizado por la reina en su coronación en 1953. Los 6 heraldos actuales, Lancaster, Chester, Somerset, Windsor, York y Richmond, son descendientes directos de los heraldos medievales, quienes anunciaban los torneos y vigilaban el riguroso cumplimiento de las reglas y procedimientos. Los nuevos escudos de armas son otorgados, diseñados y pintados a mano por uno de los heraldos. Generalmente solo son utilizados 5 colores tradicionales: azul, rojo, negro, verde y violeta, junto a 2 metales, oro y plata, y 2 pieles, armiño y vero. Pronto, Canadá tendrá su propio colegio de armas, y todos los emblemas heráldicos relevantes a dicho país están siendo preparados actualmente para la apertura del nuevo colegio. Los emblemas utilizados en la heráldica son una mezcla de tradición e innovación. There are traditional emblems which we've used ever since the Middle Ages: dragons, lions, griffins, things like that. We still use traditional things like anchors for the sea and so on, but we do try to introduce new emblems because every coat of arms has to be distinctive, and if you're using the same old emblems, it's very difficult to get a combination that hasn't been used before. So we try and introduce new things. I think I introduced the hypodermic syringe into English heraldry, not for a junkie, but for a chap who was knighted. He was a medical missionary in the Belgian Congo, and he went around squirting stuff into people's backsides to stop them getting poisoned by tsetse flies. And he's also got 2 tsetse flies in his arms. But I just wanted to make the point that a syringe is a perfectly reasonable. You can see what it's supposed to be, whereas sometimes people have included objects that are not recognizable. There was a chap in the last century who invented the boiler flue, Mr. Fox, and he was so proud of his invention that the arms have got a section of corrugated boiler flue in there, and it looks, you know, looking at it now, you wouldn't know what it was. It looks rather like a woodlouse, so that wasn't a very good heraldic charge, as we say, but I think the syringe is a suitable one. El escudo de armas que fue otorgado al almirante Lord Nelson no es considerado un buen ejemplo de heráldica. Pero no solo los famosos y afortunados son candidatos para dicho arte. I think most people, as you say, do assume that you've got to be sort of terribly grand, and we have very eminent people sometimes who say, well, I'm not worthy of a grant of arms, but in fact, anybody who has got, say, a professional diploma or a university degree or commissioned rank in the forces, or they've given money to charity or things of that sort. And they're obviously responsible people who haven't just come out of prison, and they're willing to pay the fee. Para optar a un escudo no hay siquiera que ser ciudadano británico. We can help Americans in particular if they can prove and record a legitimate male line descent
from an English ancestor, any English ancestor, or any ancestor resident in America prior to independence. In that case, they can have a grant of honorary arms, which to all intents and purposes is exactly the same as an English grant. This is the pedigree of my client, Bill Rayford, of Maryland, who wanted to qualify for an honorary or a grant of honorary arms, which he did by proving and recording his descent from an ancestor living in America prior to independence. Y así Bill Rayford, ciudadano de Estados Unidos de América, tiene su propio escudo de armas, diseñado por Hubert Cheshire, heraldo de Chester. Hubert Cheshire también es secretario de la Orden de la Jarretera y guardián de los registros de la misma. Cuando Sir Edward Heath, antiguo primer ministro, fue nombrado por la reina como miembro de esta orden, fue al heraldo de Chester a quien acudió para discutir el hecho de que no tenían ningún escudo de armas para su cubículo en la capilla de San Jorge en Windsor. Y este es el escudo otorgado a Sir Edward. Those are his personal arms, which will never be granted to anybody else. There's a zigzag division of the shield, or it isn't a division, it's what we call a charge, which represents the Royal Artillery tie, which has a zigzag pattern, but it also represents Broadstairs, where he was born. You can see it as broad stairs. They're not very broad, but the symbolism is there. The green here is for the heath, because he's called Heath. He also was keen to have purple for heather, so it's a fairly brightly coloured coat of arms, this one. Out of one corner comes sunbursts coming out of a cloud. That represents firstly the fact that he took us into Europe, which he was very proud of when he was Prime Minister, and also it represents morning cloud because he had several yachts that bore that name. At the bottom, Garter King of Arms has signed it, and this is his seal attached by a blue ribbon suitable for the Order of the Garter, and his seal, Garter's seal, is impressed in beeswax. La insignia de Sir Edward decora su aposento personal en la capilla, junto a la del resto de miembros de la orden aún vivos. Caballeros y armaduras. Caballeros y armaduras. Todo caballero debía ser un experto jinete. Debía vivir siguiendo los códigos de hidalguía. En principio, el código representaba lealtad y honor en el campo de batalla, pero con el tiempo la conducta caballerosa significó mucho más. La visión de Chaucer ofrece en sus cuentos de Canterbury en el siglo XIV de un caballero perfecto y noble, difiere mucho del príncipe negro que vivió y peleó contemporáneamente a él. El príncipe negro era visto como una figura pública glamorosa defendiendo los intereses nacionales. El caballero ideal de Chaucer era un paladín contra los herejes sin preocupación por su apariencia dentro y fuera del campo de batalla. Pero ambos personajes representaban distintos ideales de hidalguía. One of the remarkable things, I think, about medieval civilization is the importance it gives to love and to music in the idea of the warrior. After all, medieval society isn't the only one to have had a complex notion of what a warrior is. The ancient Greeks had one, the Romans had one, the ancient Japanese had one. But the medieval one is, I think, distinctive for its special emphasis upon, if you like, taste and an appreciation of beauty. Durante los siglos XI y XII, la caballería significaba simplemente un ejército de caballeros. Actualmente, la caballería significa algo distinto. En el siglo XII hubo una preocupación creciente por lo que hoy llamaríamos conducta civilizada.
Apareció literatura que contaba sobre el rey Arturo y describía las 31 leyes del amor cortesano, las cuales enfatizaban las virtudes de galantería y cortesía hacia las mujeres. El mismo origen de la palabra cortesía viene del francés courtoisie, que significa el tipo de conducta que se suponía las personas mantuvieran en las cortes. Para entonces, los jóvenes caballeros no solo aprendían canciones acerca de lo honroso de servir a las damas, sino también tomaban parte en debates con ellas sobre las reglas del amor. Este amor cortesano era una especie de juego que fomentaba las virtudes de valor y galantería, las cuales enternecían la dura y belicosa imagen del caballero. Valor, bravery, is at bottom a warrior quality, of course, but is a matter of taste. It's the taste for what is beautiful and what is excellent and what is superb. And therefore, the impetus that makes a knight behave well on the battlefield and courageously will be a similar impetus to the one that makes him want to dance well, to appear well, to be well thought of. And that, I think, cuts deep to the heart of medieval civilization. En el campo de batalla, los caballeros tenían reglas de conducta. Los caballeros enemigos heridos no debían ser abandonados en el campo. Un caballero debía mantener su palabra. Si se rendía, no debía hacer intentos de escape. Un buen caballero era generoso con su enemigo derrotado. Pero dichas reglas solo aplicaban a los caballeros. Los soldados y gente común no las obedecían. An aristocrat was already supposed to be a man of his word. And if he was a captive, he knew what the rules were. The rules were he stayed where he was until his ransom was paid. And he would usually be given a bit of freedom. In fact, he might even be given freedom to go outside the castle, even to go hunting. William Marshall era un hombre de palabra. Fue tomado prisionero en Francia tras ser herido en el campo de batalla en 1167. When William Marshall was being held captive, it would have been a very uncomfortable time for him. He was wounded, cut rather badly in the thigh. His captors were on the run from the king, and he was taken from castle to castle. When he was in a castle, if he was lucky, he would be kept in a place very much like this. And this sort of room is the sort of room that you would find in castles throughout the ages of the castles, as they have been built in stone. It's about 7 foot wide, it's got a fireplace, and I suppose for most people this was comfort in the Middle Ages, and privacy too. If you were a knight, you were taken prisoner to be held for a ransom, and your captors expected that that ransom would be paid. If you were a poor knight, you might be in prison for quite a long time, until your relatives managed to scrape together the money somehow. You really did rely on your relatives to do that. William Marshall was very, very lucky indeed. He was as poor a knight as you could possibly find. But he was lucky in that, in the brief time that he was serving in his uncle's household, he'd attracted the notice of Queen Eleanor, the wife of King Henry II. And for whatever reason, some people have suggested quite salacious reasons, Queen Eleanor was taken by him, and out of her own pocket paid for his release. La Iglesia hacía gran énfasis en santificar las ideas de la caballería, del bien contra el mal, creyentes contra herejes. Para un caballero de la temprana Edad Media, el máximo honor era tomar parte en las santas cruzadas contra los infieles. In the Middle Ages, religion was very much a part of daily life. The knight was expected to protect the church, not simply by going on crusade, that is, fighting the enemies of the Christian faith in the Holy Land, but also to accept and perform obligations to the church in his daily life. La primera cruzada comenzó en 1095. Un enorme ejército viajó miles de kilómetros a través de Europa, reuniéndose en Constantinopla para entonces intentar capturar a Jerusalén. Pero la ciudad fue pronto retomada por los musulmanes. La última fortaleza cruzada en Tierra Santa cayó en 1291. Las cruzadas habían fracasado. Se formó una orden religiosa de caballeros, los caballeros del Templario. En realidad eran monjes armados. Ellos vigilaban las posesiones de los caballeros cruzados y protegían a la gente que iba a la Tierra Santa en nombre de la cristiandad. Los templarios se radicaron en la iglesia del Templo en Londres.
Allí constituyeron ellos una especie de banco que prestaba servicios de crédito y depósito muy similares a los que presta un banco moderno. Esto les dio enorme poder y autoridad. Ellos controlaban el flujo monetario de la corona francesa. La idea de un monje guerrero era menos extraña en el contexto del siglo XII que en el nuestro. Los mismos monjes eran llamados caballeros de Cristo, librando la causa cristiana y orando por las almas perdidas del mundo no cristiano. Para principios del siglo XIV, el rey francés, sumido en deuda, no pudo tolerar más el poder de los templarios y en 1308 algunos de sus miembros más importantes fueron encerrados en el castillo de Chinon, en Francia. By 1308, they had become extremely rich, had become, in effect, bankers to the French crown, and the King of France wanted their money. He ordered the arrest of the Templars, and they were arrested and locked up in a series of castles and prisons throughout France. In this room, something like a dozen of the most important members of the order, including the Grand Master, Jacques de Molay, were held. On the walls of the room there are graffiti which were drawn by some of the Templars, showing religious and other scenes and including their names. No obstante los códigos de conducta tradicionales de los caballeros, los templarios, acusados de herejía y sodomía, vieron como dichos códigos no eran aplicables con ellos. The conditions of imprisonment, of course, were very harsh indeed. They would probably have been chained with manacles to the walls. They couldn't move around very freely, and conditions really were very unpleasant indeed. Después de 4 años de encierro en esta celda, los líderes del templario fueron quemados como herejes. Hoy a menudo vemos la religión como algo separado de la vida cotidiana, pero en el siglo XIV ambas realidades iban de la mano. Durante el medioevo, la Iglesia jugó un papel relevante en la vida del caballero. El resultado de las batallas dictaminaba cuál causa había sido favorecida por Dios. Se celebraban misas antes de cada batalla para invocar el apoyo de Dios en el venidero combate. El príncipe negro, quien murió en Westminster en 1376, representa para muchos la imagen perfecta de caballería, hidalguía y piedad. Eduardo, príncipe de Gales, hijo de Eduardo III, heredero al trono de Inglaterra, peleó en grandes batallas en Francia cuando contaba solo 16 años, y tal era su habilidad con las armas que fue nombrado caballero a esa misma edad. Cuando él era aún un hombre joven, era uno de los comandantes principales del ejército inglés en las decisivas batallas de la Guerra de 100 años en Crécy y Poitiers. Eduardo murió cuando tenía solo 46 años, un domingo de Trinidad, el mismo día que nació. Como todo caballero, el príncipe negro había obedecido el código de conducta caballeresco. Rulers and commanders were capable of great gestures of chivalry. And, for example, when King John is captured in the Battle of Poitiers by the Black Prince, he's held in very honourable captivity, and the prince even served at his table, so acted as his servant in the feast celebrating his capture. En la tumba del príncipe negro están sus armas de guerra y sus armas de paz. Es posible que él haya obtenido su apodo de la armadura negra que utilizó en sus campañas en Francia y España, o quizás fue del fondo negro con plumas de avestruz pertenecientes a su escudo de torneo. El escudo que utilizaba en batalla era el escudo real, con una cinta blanca que lo identificaba como el hijo del rey. Las leyes de guerra caballeresca permitían el asesinato de civiles rebeldes. La reputación del príncipe negro no sufrió daño aún después de una espantosa matanza. Durante la toma de Limoges, en 1370, el príncipe negro lanzó un ataque sobre la ciudad y dio muerte por espada a la mayoría de la población por negarse a aceptar su autoridad. Las leyes de la guerra permitían la masacre, dada la resistencia de la gente. Too often we do look at knighthood through rose-tinted spectacles. Looking even at someone
very famous and very well known, like the Black Prince, you start reading about his particular campaigns, and you realise that whereas he was a perfect model of chivalry to his noble enemies and his fellow knights, when it came to butchering civilians and behaving with ruthless savagery on the field of battle and off the field of battle, it's an entirely different question. El príncipe negro pidió ser enterrado en la catedral de Canterbury. Sufrió una muerte tortuosa, ocasionada tal vez por disentería, obtenida en una de sus campañas en España. Tuvo 5 años para planificar la manera en que moriría. Pidió que el toldo sobre su cabeza llevara la imagen de la Trinidad. Sus logros debían ser colocados sobre su tumba y también exigió que su epitafio fuera escrito en la base de esta. Todo aquel que pase silenciosamente por el lugar donde yace este cuerpo, escuche lo que le digo al hablar. Exactamente como está usted, estuve yo. Exactamente como yo estoy, usted estará. Mientras yo estuve vivo, no tuve pensamiento sobre la muerte. Durante mi tiempo sobre la tierra tuve grandes riquezas, las cuales me dieron gran nobleza. Yo tuve tierras, casas, grandes tesoros, finas ropas, caballos, plata y oro. Pero ahora yo soy solo un pobre miserable. Yazgo en las profundidades de la tierra. Caballeros y armaduras. Caballeros y armaduras. Los caballeros en armadura ya no están con nosotros, pero su legado aún vive. Como guerreros, fueron víctimas de la carrera armamentista de la Edad Media y el Renacimiento. La armadura de planchas protegía bien contra armas cortantes. Los golpes se deslizaban, y la armadura se hacía tal que las puntas de las armas eran desviadas de las zonas vitales. Pero los grandes picos de 5 metros eran un verdadero peligro para los caballeros, quienes no lograban acercarse lo suficiente como para atacar. La pólvora comenzó a usarse desde el siglo XIV, pero fue solo en el siglo XVI que las pistolas se hicieron lo suficientemente certeras para representar un peligro. Entonces se tuvo que engrosar tanto la armadura que se hizo imposible de vestir. The introduction of firearms, of gunpowder artillery, of handguns which could actually pick off and kill individual members of the knightly class. These things, of course, are very important. It means that the supremacy of the mounted knight is certainly seriously threatened. La pólvora no trajo un fin abrupto a la armadura, ni mucho menos hizo innecesaria la caballería pesada. La armadura del siglo XVII, exhibida en la armería Graz, en Austria, fue probada contra balas antes de ser vendida. Knightly cavalry, heavy cavalry in the 16th century became less effective as gunpowder weapons, especially handguns, muskets, arquebus, pistols and so on, became more important. But there were other factors as well, the social factors that have to do with the states of modern Europe trying to bring their military more under their charge, so that instead of having knightly warriors, you have officers in your army. And this is a product of social, economic and political change as much as anything. Los futuros ejércitos tendrían unidades montadas y lucharon intensamente hasta la Primera Guerra Mundial en 1914. There is a sort of myth of the end of the knights, that everything became sort of corrupted and chivalry was devalued and so on, and this was happening in the 15th century. I think it's overplayed. In actual fact, the chivalric organisations were very flexible. When you find, as Malcolm Vail has pointed out, that nobles are adopting coats of arms which include gunpowder artillery, it shows that they were very well aware of how modern technology was working. La tecnología militar contemporánea tal vez no haya afectado algunos aspectos del legado caballeresco, como las órdenes caballerescas, los códigos de conducta, la importancia de la lealtad y la caballería en sí.
Pero las certeras y poderosas pistolas sí eliminaron el valor práctico de la armadura de planchas metálicas. Simplemente ya no cumplía el objetivo para el cual había sido inventada. Fuera del campo de batalla, la armadura se volvió puramente decorativa y ceremonial, y su diseño pasó del mundo militar al mundo del arte. La Guardia de la Reina, con sede en Londres, es quizás la última expresión militar del medioevo. Estas tropas aún están en servicio activo todos los días del año. The knights of the 11th century are with us perhaps in spirit. They're with us in the shape of the ceremonial troops of the household cavalry in England. This idea or ideal of the superiority of the cavalryman, particularly of the heavy cavalryman, the dragoon or the hussar, this is something that I think comes directly from the medieval period. I think the household cavalry are in the military tradition of the knights, and there will be members, officers serving in it whose families have long traditions which may well go back into the medieval period. And so, yes, I mean, they would certainly see themselves as heir to a knightly and chivalric tradition. Mientras cabalgan por las calles de Londres afuera del hogar real en el Palacio de Buckingham, soldados y oficiales de la Guardia Real deben reflexionar sobre la larga tradición de su regimiento. También pueden mirar hacia atrás a su más remoto origen, entre los hombres que pisaron tierra con el duque Guillermo de Normandía en 1066 para apoderarse de Inglaterra. Y la caballería actual también puede recordar el día, hace 813 años, cuando William Marshall, reconocido campeón del campo de batalla, peleó en su último torneo. In 1183, he went to his last tournament. There may be several reasons for this, but perhaps the most unhappy one for the Marshal was the fact that really he was just getting old and that there was a new generation who were now attending the tournaments. And he had been a great tournamenter, there's no doubt at all, even allowing for the bias of his biography, that he was one of the great sportsmen of his age, world class, the Maradona of the tournament field, and he couldn't do it anymore. 30 años después, yacía enfermo en su lecho de muerte. Pidió ser enterrado en la iglesia del Templo en Londres, hogar de los caballeros del Templario. Y justo antes de morir, pidió una canción. The daughters are called in and they come in, as you can imagine, mourning for their father with tear-stained cheeks and very surprised to be asked to sing, but they do what they can. The Marshal lived all his active and political life in the courts of greater men until the last 2 years of his life, when he was indeed the greatest man in England. He was the regent of England. Before then, he was at the mercy of the political machinations of the people around him. And that's the true heart of his life, political maneuvering. That was the life of the knight. They depended on other people. And if, like the Marshal, they then became great magnates,
which didn't happen to very many of them, but if they did, they were again still at the mercy of a greater person than they were, the king. The Marshal's whole life was about conspiracy, about sucking up to great men, about flattery, about saying the right thing, about never losing his temper. That's the sort of life that a medieval knight really lived. Ellos ponen sus vidas en